Asa sanga haroromuna sanga pangarajaanmi. Di hamuna na huparsangapi hami hulahula nami Raja Lingga. Muna tulang Raja Togatorop. Muna tulang rorobot Raja Girsang. Mauliate ma tulang. Bona tulang Raja Togatorop. Muna hulahula na marhahamaranggi Raja Sihaloho. Mandapoti. Jadi, santabi ma jo raja nami. Jadi, di nami na mambangun. Jadi, boha sian anggi doli sian Patang Debata. Terus merata. Jadi, mauliate ma di hita, ini orang-orang di. Molo adong annon angka na hurang tangkas, denggan ma hita masipasingotan. Jadi songon i ma di hamu raja nami, hulahula nami, Raja Lingga, tulang nami, Raja Togatorop. Sude ma hamu na hupanggoari hami, tulang rorobot Raja Girsang, bona tulang Raja Togatorop, hulahula na marhahamaranggi Raja Sihaloho. Raja nami, partingkian on hupasahat ma tu hamu. Mauliate ma di hamu na amangboru nami di partingkian nami, masipasahaton ma hami haroro ni hulahula na tulang muna. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula na tulang. Hulahula Raja Lingga, tulang Raja Togatorop, tulang rorobot Raja Girsang, bona tulang Raja Togatorop, hulahula na marhahamaranggi Raja Sihaloho. Nunga dapot tingkina di boboan ni pamoruonta na mangido panuturion halak i sian hita horong ni hulahula tulang. Saonari pe ise ma hita na pasahat panuturion hita. Pasahat ma tulang. Amanta raja, inanta soripada, punguan na marhabot ni roha. Di dongan parhundul nami di son Raja Lingga. Tangkas do taboto apara. Murte sian hamu do nuaeng na gostang di jolonta. Anggi doli ma patangkashon tu pamoruonta Raja Sihombing, aha rencana nasida jala aha gabe kewajibanta. Jadi molo hami sian tulang Togatorop, bona tulang Togatorop, hupasahat hami tu hamu, hamu ma na manungkun Raja Sihombing. Mauliate. Mauliate ma di hamuna haha doli, haha parhundul nami Raja Togatorop. Jadi sada silompa baru, silompa uli, molo hami pe na mangkatahon nang manuturi beda hita haha parhundul nami. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, amangboru nami, nunga mangarade hami sian horong ni hulahula tulangmuna, hami ma sian hulahula na gabe raja panuturi di hulahula tulangmuna. Mauliate ma raja nami, malam pusu ma hami di na riado hamu mangadopi gokhon boa-boa nami, hulahula nami, tulang nami saluhutna di bagasan tingki on. Andorang so talanjuthon nian raja nami, marpanungkun hami ala marsilala do hami, na godang dope ra angka tulang na las ro sian angka pamulaan, na adong do hubara di hami songon sipanganon, boha raja nami, molo marsipanganon ma hita, asa sampul pangkataion on, manungkun ma hami raja nami. Molo sian hami horong ni hulahula, na ro hami nian, molo sae ma pangkataionta baru panganon hita. Alai santabi, pasahat hami ma jolo tu haha parhundul nami. Na uli raja nami. Mauliate. Songon i ma hata nami. Mangihut tusi ma raja nami. Parjolo ma jo nian hujahahon hami songon jujur ngolu. Marhite sian i ma annon hupatolhas hami angka songon dia na solot di bagasan roha sadipiroi raja i. Jadi tajaha ma jujur ngolu. Mauliate di hamu dongan tubu nami nang songon i horong ni hulahula. Songon manjaha jujur ngolu singkat ni ina na tabaru-baru di tingki on, on ma jujur ngoluna. Ia ina nami on na margoar Herdelina boru Lingga, dipanggoarhon Ompu ni Sikareng. Tu tanggal 27 September 1954. Songon i ma raja nami, di hamu hulahula nami dohot tulang nami saluhutna na hupasahat hami. Tangkas nangkining hujahahon hami songon jujur ngolu ni ngolumuna. Naung jumolo monding jala Tuhanta. Nunga adong pahompu. Adong dope sada nai beremu na so marhasohotan. Tonggo nunga pangidoan nami songon nasa di panadeng ni borumuna on nian. Dipasang dohot na uli na denggan. Dapot dohot ni on beremuna on. Alai ala naung adong do tongtong di Tuhan i di nasida angka pasupasu marhite pahompu sian boru nomor dua. Ba mangido hami nian raja nami di ulaonta marsogot di na paborhathon ina nami borumuna. Ba ulaon sarimatua ma di roha nami, pangidoan nami raja nami, ima do parjolo pangidoan nami raja nami. Mauliate ma di hamu na amangboru nami di pangido hamu goar ni ulaonta marsogot sarimatua. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Sian ala nunga marpahompu iboto nami on, ulaon nami nunga topat digoari sarimatua. Alai boha di hamu hapartulan? Taulakhon na uli. Boha di hamu tulang rorobot nami? Raja Girsang. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, nunga satolop hami horong ni hulahula dohot tulangmuna, diolop hami ma i amangboru. Mauliate ma raja nami. Ima sai las roha nami di pangoloion ni raja i. Memang tusi pangidoan nami raja nami, molo songon saput ni ina nami, sian hamu hulahula nami Raja Lingga, molo songon tujuk sarimatua ni ama nami, sian hamu tulang nami Raja Togatorop. Ima do pangidoan nami raja nami. Mauliate ma di amangboru nami, andorang so diolop hami, diolop hami ma jolo tulang nami dohot partuaon. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang, dipangido pamoruonta. Ulos saput sian hami ma horong ni hulahula. Ulos pujung ma sian hamu, pujung sarimatua raja nami. Pujung sarimatua ma sian hamu na haha partuaon nami. Sonari bahasa tanya tu. Mauliate ma di dongan partuaon nami. Jadi molo au berprinsip, masa hasuhuton i las rohana manjalo angka tulangna. Alai kebetulan ala digora hamu do bona tulangmu, tulang mardua haja nunga hami mangkatai. Molo pola digora hamu bona tulangmuna, berarti ompu ni halak on, amangboru nami. Au boha do bagi-bagi roha hamu. Mangihut ala sarimatua hita di tano pangarantoan on, nga olo mangihut angka ulos holong. Terbuka do hita deh. Kebetulan digora hamu hami sangkap bona tulang. Sugari holan tulang sambing dope, denggan do sangkap Raja Lingga. Asing ninna ladangna, asing sihakorna. Lalu jiwa na asing ikut tulang, lalu mampai cakupna. Lalu patari otakku. Molo i do pangidoan ni Raja Sihombing, hami songon tulang Togatorop, uluan nami do i. Alai sungkun-sungkunku sisada-sada on. Ai adong dope na pahompu nami, tubumuna na so marhasohotan. Jala boha hamu angka na martinodohon, ala digora hamu hami bona tulang. Mauliate. Mauliate ma tulang na burju. Na pangidoan nami nangkining, sangkut sangkut nami, na di gabe holong na ula, molo tujuk sarimatua ni ama nami, ni ama beremuna. Anggo taringot tu ulos holong raja nami, ba molo tung rade raja i na mangalehon ulos holong, ba rade do hami manjalo raja nami. Ndang gabe hami pola manggollit angka sadia godang sian raja i. Olo. Raja Ama, Raja Lingga ma. Aha pandapot nami, alusi ma. Karena Olo, olo, ama. Jadi, andorang so pasahat hami tu hamu, ni pamandu tu hami sahat nai, sai sungkun hami do tulang nami. Na olo, raja nami. Jadi, pasahat hami ma tu hamu tulang nami, Raja Girsang, hamu tulang rorobot. Mauliate di hamu, amangboru nami marga Lingga. Songon i ma amangboru nami marga Tobing, sipatuduti ma hami si amangboru. Jadi songon i ma di hamuna amangboru nami, di konsep ni pasahatmuna i, dilompok hami. Mauliate ma raja nami. Jadi songon na manguduti sungkun-sungkun ni tulang nami nangkin i, ba molo tung adong uloshonon na nangkininganmu tu beremu, ba rade do hami manjalo i, las do roha nami raja nami. Jadi di rohangku, ala hamu pe do, hamu ma jo ra parjolo mangalusi, baru pe tulang nami. Jadi sian hami hulahula Raja Lingga, i ma manguloshon sian hami. Dua ma i tu bere nami, sada tu pahompu, sada ma i tu hamuna marhahamaranggi, sada ma i tu borumuna. Jadi, santabi ma raja nami. Poin beremuna i pe anggo uloshonon pasahat hamu, ndang pola sahat dope tu hami na marhahamaranggi. Na uli molo songon i. Jadi tolu ma sian hami berarti. Tolu. Gabe raja nami. Pasahat hami ma tu haha nami, Raja Togatorop. Jadi mauliate ma di Raja Sihombing dohot Raja Lingga. Adong do annon lung ni roha ni hamu angka natuatua martinodohon ala digora bona tulang. Bona tulang. Jadi hape nunga dibatasi, ndang ala na so holong roha ni muna dohot tu Raja Lingga. Hona ma i di adat hita. Ndang sai pola giot ibana, ala digora hamu do bona tulang, bona baik. Cuba de holan tulang. Tong ma mangihuthon Raja Lingga hami. Ndang pola sai gabe gumodang sian hami. Sesuai ma dohot Raja Lingga. Alai so tungkan i roha ni angka bere nami na asing tu angka bapak tuana. Ai tontu dison do i marsogot. Jadi i ma jo hulala diskusihon hamuna. Alai molo pola do nasida ingkon ninna hami sian. Jadi raja nami, huantusi hami do tangkas pandapot ni da tulang. Memang ala sadia tu hamu nuaeng sian bona tulang nami, ba tontu hasahatan na marsogot pasahaton nami di tu nasida na marhahamaranggi. Sada pe asing i na tu ibeberemu. Jadi ba tangkas ma nian di roha di gollit da tulang, bilang-bilang ma ulos holong na naeng pasahatonmu, asa huboto hami marsogot paradehon isi hasahatanna. Olo. Olo, na uli raja nami. Ya. Ulos holong tolu ma. Olo. Ulos holong tolu. Mauliate ma raja nami. Jadi mangihut tusi raja nami. Di angka na masa nuaeng. Santabi ma jo amangboru. Olo. Asa na sungkun hami jolo tulang nami, Raja Girsang dohot. Oh, na uli, na uli tulang. Na uli. Na uli. Jadi sonari pasahat hami ma tu tulang rorobot Raja Girsang. Dua. Mauliate ma di hamuna tulang nami. Bagi dua ma inna. Mauliate raja nami. Sonari sahat ma muse tu bona tulang Raja Togatorop. Nunga, nunga. Nunga sahat be. Mauliate. Sahat ma muse tu hulahula na marhahamaranggi Raja Sihaloho. Raja Horas. Jadi songon i ma amangboru, songon partonding na songon sian hami hulahula dohot tulang. Mauliate ma raja nami, tulang marunjuk, marunjuk tu hami di pangidoan, di pangidoan ni hulahula nami dohot tulang nami. Mangihut tusi raja nami, na mangorui sangkap ni raja i. Disangkapi roha nami do nian, boan ni ina nami on, borumuna on. Lombu sitio. I ma raja nami, marsogot jam 3 ma hita manjalo hulahula. Jam 10. Jam 10 pe. Jam piga tu dia? Tu dia, jam piga? Jam 1. Abu jam 10 pe. Jadi, jaloon nami do hamu hulahula nami. Raja Lingga jam 10, ihut ma tulang nami, las sekaligus nami dohot bona tulang aja raja nami tulang. Dohot ma tu tulang Robot, dohot hulahula na marhahamaranggi. Satonti ma nian raja nami di parjaloon nami di hamu marsogot. Molo sian hami horong ni hulahula Raja Lingga, maradi ma hami disi, alai gora patangkas i ma tu parhundul nami Raja Togatorop, parade nami, tua, pasesesuna. Jadi songon i ma amangboru na, jadi satu ma hami di pangidoan. Na uli ma raja nami. Di na manjalo haroro ni raja i hamu marsogot, dung dipasahat raja i, saput ni ina nami, dohot ulos holong tu beremuna. Beremu. Dung i nian, andorang so ditutup raja i marsogot acara di na parjaloon nami, ro ma hami manongtong hamu raja nami, disi ma pasahaton nami songon pisopiso tu hulahula i, las tong ma sekaligus dohot ganti ni jambar sinangkiningan. Na olo hami lombu sitio i, unang hona sai maas annon di panggoraon tu roha nami. Alai molo adong angka na hurang denggan ditiroi raja i. Tarsongon i ma raja nami. Na uli amang. Songon i tulang. Jadi di dung singkop annon di na parjaloon nami di ulaon manogot. Rehap ma satongkin, dung i annon maralaman ma, alai tung pe goarna na maralaman, ala ni angka situasi, tung pe di bagasan ina nami na maralaman ma i raja nami. Jala di susunan acara, di acara umum annon, tung sahali pe, sahali gus hamu sude hulahula nami, annon huboan hami rap masuk ma raja nami, hamu marsi ni roha laho paampuhon angka hata na uli, angka hata apulapul tu hami pamoruonmuna. I ma raja nami. Na uli, satolop ma hami sian. Na uli ma raja nami. Jadi ala boha do borong sahutanta? Boha do na hurang lobi borong sahuta? Tiroi hamu. Mauliate ma. Di hita dongan sahuta, sahat ma tu hita pangkataiononna amang inang, ro ma hamu. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu hasuhutonnami marga Sihombing na mangalean angka partingkian di hami dongan sahutamu. Tinallik landorung mangihut gotana. Di sada ulaon do na mardongan sahuta nang pe asing-asing margana. Jadi nunga amang hupaihutihut hami pangkataionmu, Apala di tingki on na marhula boru, na martulang, tung mansai uli, mansai denggan. Alani las rohanami songon dongan sahuta. Sian hami dongan sahuta, molo tung adong angka na porlu siulahononnami, rade ma hami mangulahon i. Jadi sahali nai dohononnami, mauliate godang ma, Tuhanta na mandongani hita marsogot sahat tu ujungna. Mauliate ma, horas. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta. Di na harademuna laho mangurupi hami, arap rohanami di marsogot di angka na manghobasi dohot di na laho pataruhon inanami on, uruponmu hami raja ni dongan sahuta. Mauliate ma. Jadi rajanami, di rohangku nga songon na singkop be angka na uli hami di bere raja i, termasuk pe tong memakan waktu hami. Molo dos ni rohanta, ai ma jam 3 muse, sambil pamasukhon ma hami marsipanganon ma raja i annon, molo dos sae huboan hami hamu, mungkin ra nga sae hamu marsipanganon. Tarsongon i do pangidoan, tulang. Jadi ai tong makan waktu, makan pamasukhon di rohangku, hape angka na ro sian pardalanan na dao, mangkilala do hami rajanami. Jadi tarsongon i ma di rohangku, ba andorang so pamasuk hami, ba di raja i ma nian. Tong raja tong, pasti ma tu hamu hulahulanami dohot tulangnami, dohot tulangnami. Mauliate ma di hamu na mangulahon i, alani marsipanganon, jadi nang manutup, pasahat ma tu orang tua raja. Tulang Raja Togatorop, Tolu Bulung. Hulahula Raja Lingga, Tolu Bulung. Bona tulang Lasina makan kan. Mangarobot. Girsang, Tolu Bulung. Mauliate ma di Tuhanta. Nunga denggan taula di bagasan tonggo raja di bagasan banua. Mauliate ma hita, apanya ma hita. Pujipujian dohot hamauliateon ma hupasahat hami tu ale Tuhan.